Mula-mula rasa ima baru kita memahami. Jadi lah Sony madiamuna selalu ni orang ni ula-ula namin lah Sony raja ni dong sautan namin. Bangiru sangat pami na raja nami secara tortor menjadi karena Somalido raja nami raja Bulut gabi jalauras. Mulate matutu rituan mulate magnita dirok na tua-tua sajur mula-mula ina sajur mula topa mula di rumah ijuk mula di rumah korka pasar-saran ni lambar ludu persirangan di Jolma. Dia muna pandai nami baik nama magodang na pada muna magodang di mula-mula las pada umar tu godang. Jari-jari nami di baik kemuna raja namang burung di selani itu asagabas din na gulamo na ibed di atas masalian maras matok kami raja ni ulang muna nama jalo tu gabi nama sikat dia muna raja namang burung di selani dia muna burung nami do hela nami maju-maju amon salaka 2 laka 7 dia tapi no pernah ida parroa mai dengar Mampai pesta pernah ya tutariro salariro nasojan masih oli yang pernah ida parroa mai dengar dia sadia gora anak di parda un masojari masih oli naya pago aido parda akana burjui dagoruna Mandugun pernah ini saragi hormat Isi margana lamu sena Tutano karo pernah ini bahaya
Masiolia Gaya bato Taida parga Akara berdiri Dan beruna Yeah Iya udah teriak Kapino pelai gak perlu rawat main dengan Sisiki membahir pesta pelai aduk tariano sadani roha naso jadi masih dia pelai gak perlu rawat main dengan sadia luga anak di barna tu naso jadi masih dia naya bato main barna akara berdiri dan waruna Lawan musim malu pernai Busana ihoma Bisi margana La musema Tutano karo pernai Di bahema Bisi margaliti Ayono Tutano papa pernai Di bahema Disi Baru wale La musema Dan tuzelatan pernai Di bahema Bisi dari budi Tadi agora anak ibaratnya Dunga sejari Marsiolia Naya bato Ailo barna Akala berdiri Dari waruna Sakarito Lau baik huru-huru ada Kalau si duku marga Asabino to itu Dapat tujuannya Marku marga ma'awito Terbaru ada dainanda Untuk bersalin dan darah Terbaru ada dainanda Hari motodo Nasa masih pangkulianda Paribando, lehona, mana puranda. Pero hantu itu, andigan boya osrotuh. Lama dapat kau itu, asa terima kasih tak masih tak datang. Sirku mamarga, itu berubah madodai anda. Sirku mamarga, itu berubah madodai anda. Itu pasal itu alara Taburua hadodai nanda Kali kesangka itu Dahulu sama kuranda Mulu nama karibato Tempula salah itu Damang alurada Rialu hati itu Andigan boya masuk tuh Laman dapat tuh itu Asa terima kasih
wakasita masita danda Siruku mamarga Ito borua haro dainanda Siruku mamarga Ito borua haro dainanda patay daw sila sa tiruan namin siya matalibata matong manggui aga paso-paso dia muna buru namin uli na kami partikinal dia muna alay 10 menit dah paling lama 10 menit dia muna buru namin na ini ya buru namin ang buru namin inang paso-paso pariban namin main namin di siaran ini disodro kami ke pariban muna main naburu muna akan marpariban nang Roma kami itu lau mamereng totor muna lo panggil muna jara kami penuaing dison mangaradi mahami selalu na paribanmu jadi soalnya matuju amang perkucin kami ala rumah saat kami perpikian di pasar bulan kami nang manotor do pariban kami dison panggil sabak mojo musik mau mere kita yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadap, perahu cinta tak akan goyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Bernyanyi hanya untukmu. Tinggalkan cerita buruk, jangan pusingkan buruknya orang. Yang penting antara aku dan kau cuma abang.
belah. Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku dan dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Didos ditaita alanong sagat menang puasa pasta tujuh mate. Iya. Jadi la Sony Maria muna pa din kami. Gabi. Alanong sagat kami manawarepas. Duduk na dua-dua. Asa tinawin na buwaltiyo ni Bayan Matupanuhatan. Bedamang masih itu ilat. Aduh matuwa sa atas.
marohamuna adong luhubuak kami boros si firmatodi manang nasumod dia penahubuak kami las marohamuna ti amang guru Grabe itu lah. asa nohonon nami matok somonidok ni na tua-tua titim mana tinaw pagolang matong yang golang kuna otik sesedia boros si firmatodi nahubuak kami siap kami hula-hula muna margatarigan rapro uluran nami di bata cahuba matong namangguhi pasu-pasu somonima buka Bapak itu nama dokter, itu selidung, belum nang rorana. Oh, di sini dia mesti beritahu di luar santai milik tuan muna, mau bukan nak tuan muna, masih marah muna. Kata mangkoi masuk masuna. Ala di dahami di nama rulau dohamu di nama calo pasu-pasu dohabe berenami mana kau punami Grabe itu lah, grabe. Kahit na pasona dilas ni roha muna do tay marlas ni roha. Bah ini juga kami di dilas ni roha nami, juga kami sangut sekuritot. Jadi asa dohon mo sa una ni na tua asa firma pokki bol-bol caloman firma sa lutod di muna julu-julu manang pangomong. So ni mah gabi sa loros. Robot barus, mata petok kamu na rajani amang Boronami. Mereka si majutak, siala majutu di nama calo pasi-pasi perdong asiri. Kayon bau punami sejoron juhat kai. Disita ni amang Boru. Grabe itu lah. Kami do sama perbuibir. Asal ron hatali sintu madohoron. Mana tino bagulang-gulang pangarahuk na. Susah ni be boras perbuibir na buih pasat tabi tu habu. Amat tadi batamat tong amang buih pasu-pasu. Asapir mapokti bahu-bahu pasalongan. Kiri matong todimu luju-luju manang pangomoan. Berikan waktu enda membantu kam ngerana lebih siti. Kelas pesehkan luah tenda man anak beruntang. Bagai beras kali bubuk kami Barus Margana. Kuga membantu kam turang kami. Lalu siapa? Turang Mama Martin. Ya, kami Rana Siti arah Kalimbubundu Tarigan. Tapi tisik lebih. Bersedenda. Jadi enda goseh man kami bestarikan, enda kam lebih ngatakan belas lebih Siti tuan deh. Ujur ya, buhamati kami bukai lebih dalam deh, kam lebih ngerana. Ya, bujur. Ketan kami membantu kam Kalimbubu kami baru Morgana. Jadi jenda langsung saja membantu kam tengah bagi Peras Martin enda saja ngenca berikan luah saja ngenda. Tanda anak kami Kalimbubu bagi Pepuang du baru Morgana ya gelah nai basa denda kari majuh juah bas perjabundu cawir bas perjabundu enda nari kulubewari enda membanci si kuturikan bujur.
Jadi marmula doon na uli, marmula doon na din kan. Bahan magondang mula-mula las pado masuk gondak soba. Mulai kami biar Mang Guru, saat kami matulah mana Mang Guru nami si Majid Pak. Jadi matulang, mulai ke matulang. Alani nang hami pedohonon nami matok tadda maudiati ni roha nami tua matta namar tua di bata asabagok matong namar halto dulu matong namar rubian horas mahami nama jalo sobban api nasahak muna lam tutakas nama di pasahak di bata sikak ni dihamuna nama ngaleo jadi songonido Mang Guru molo binoto majalo binoto do mamalosi jadi sisa da tortor mahindara homar dapat tebar muru utate ala ngake betulan jam 2 on. Jadi amang permusik nami nang manotor mahami laos bisomma hami laho mana benabe bere nami do oras sayur madua tabat oras sayur madua hitau saduki ulang bahu oras sayur madua hamina oras sayur madua hambabat oras sayur madua hitau saduki ulang bahu kita mapeta nanda malu baru kami natondong borudale sejuman asiuru oras sayur badua hamina oras sayur badua hambapa oras sayur badua hitam saduki ulang baru oras sayur badua hamina oras sayur badua hambapa oras sayur badua hitam saduki ulang baru sabu-sabu di dalam
sina hidari minggan na holong mulai namar beredo namar kopi. Sasi marwan itu di kapal maka si kejangur mahamutulang do tamo pung. Tuak ranangiu. Asa woi doktong tiro-tiro yang murah hami murah kau dengan nami akasi songonon. Jana rondo hata ini itu nama dok raja nami dulu bisa baloma hasokoban yang leang. Horas pahami raja ni pemurmu nama jalo tugabina raja ini nama alian. Bual tio binai mai tu panuhatan, baik magodak si tio las pado mematugodak kasahatan. Cici permata ikan rata, sabino aku kadoh sila. Selamat tinggal dia menadena, selamat jalan mati habiyama. Horas berasuli. Nama mau dihiba garung bersensara tok kita di bawah kahipason. Jara diari nauli bulan gareng takas do tutu di mana rapat mangudut kita raja nami anak nami nalau gawe helamuna borumuna gawe parubain nami. Marhidesiani raja nami ambo hubatu pahami bot dalam mau tutup pakatan non ima tutus banganonon. Raja nami mau tutup saunun nabuhi terpatu pahami lasmarohai rajai. Arong do hata ini tutu nama dok raja nami asasi titi masih kopa golak-golak parauna otik sosaria biar raja nami nabu terpatu pahami raja pamurung pura sasi marwane mata batu di bata di depai mata tong di ta pasu na asa saat masolu sama bukulena tu tiga ras kubasa taima tutur sibanganon sesahame ta goduban tubang gabi atu perurasan soni masani hati kami pamurung pura sidok butiman Salam sehat. tadalah gulu data Salam sehat, Mas. Salam sehat. Salam holo. Masa pergi ke sonario. Mundur tu tempat, kembali ke laptop. Tu busilerti ma. Iya, itu rumah. Busilerti. Si Bang Dokon. Baru nyan. Busilerti. Busilerti ma. Pamarai. Iya. Siutia pemuseng, siutia pang. Ibu lagi helamuna. Nadia. Jangan apa. Dengan baru deh. Siutia pang. Jangan apa dulu. Siutia pang. Rojo itu. Perkalimantan ini dia, Perkalimantan. Rojo itu, Rojo. Anong maju ibu isi gaji. Susah itu. Nabi kita itu lah. Nabi kan? Obat. Baru bawa udara. Nyon. Baru 5 deh. Tuh nak kuat opisigomos. Mari opisigomos sih. Iya. Pinaparra beber baca lo. Olo. Olo asator. Iya. Orang pulang, orang. Iya, orang. Tunai. Betul. Oke. Lagi nak tapi mata dekat sidurun. Dekat nama mo dekat saat asal dia saat matutu akan asita di ruang mula. Asal orang naik masuk nanti nama tua nama dokon. Asal sidik masuk ke ulungan di rumah. Orang sono pedeke sidurun nak putar pasal tani. Saya mata di Batam atau mangguhi pasu. Satu butet 3 rasu. Pasal tani dekat sidurun. Saluruh nama ta auras jalan kebian. Salam sehat mas, salam sehat. Salam sehat itu. Lasori mah diulah-ulah nami raja. Las marohamu, marsauliho sepanganon, lobde kena huwag kami. Semua pendatang baik kami, dorong masuk si dua. Asa sendiri bisa para pengalaman. Otik susah dia pe. Sepanganon dah boleh kesehatan dari si Tuhan. Kurang matol. Gawe itu lah gawe. Jadi Rodo kami tulang tu pasahatan itahan alas di atas nabi gampasu. Agiat kami itu. Naro kami mancal pasahatan itahan alas di atas nabi gampasun. Dinamajalo pasu-pasu pandongas saripiok kemere. Las maro amajalo de. Asa rohon nami matok sama nilok minatua. Titim mana tino pagolang matong yang golang tuna. Butik sesedia dek kena buitar pasahat tulangmu. Debata jauh matong namang kohi pasi-pasu. Ujur malala. Oke. Masih tunggu. Salam COVID lah. Ini datang. Tak pakai ketertiban. Naboy humat pahami. Orang aparita. Nabulong tahun. Lipok no Jakarta. Yang namak kau kami raja kami. Walau tumpen Asal situ masih kepat berapa ronda. Otik sesuatu berada. Kamu super ketri. 7.000 antara super anak dua super baru. Ulu panganan. Akan baru teringat.
Roda sa pengantin. Iya. Roda sa pengantin. Kau rasa ngapon di homa nuai lain kami. Pamatangi Rodi Gogo na sudi dadanalas rohanami. Pamatangi Rodi Gogo na sudi dadanalas rohanami. Martangian mahika Moliate marohanami di Tuhan nasumarihon hami dia basa dia bala tikyong Ima di pohon nami si pangalos si gumun na okupal sa ulihok kami sa gabi sumuang gugo nami jala mahiras ni roa kami manguluti ulaw-las ni rohaos sa dagan ali Tuhan mga sipal sa pala di patulog ko dengan dibasang marhiti na mamasu-masu anak asa tutakas supat kilalahok kami nasudung ditinggal hoko didongani hodo toktong akka nahinokko jalan natinubus mo di bagasan pakirimon nasongoni mahami nuaing manguluti ulaun tuadat si patupaon ni hasuton nami marga si majutak mararukon hula-hula nasida marga sida butang atong sayhoma niat ditong-atongani ulaw para datunon asa gabi adat pagitian pangalapa pasu-pasu maritiak katangiang hata akana ulina dinggan puda na pinasaha niya kana mahula marburu maradukon hasuton nami lumuwi maradukon anak duruk-duru ni huriam naunghot libay ang giat gabi hari nadinggan si ingotong jala si may huti-huton na tuwa kaari na nenggol atong upasat kami may di bagasan pos iroha tutangam tangihon uluhi mahami sesa dusa pangalosyon nami asa terjaluhan ya saya dinungani asin iroha ni Tuhatta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni mata ama dohot parsauran nito di porbadia mahitaon saluhukna amin basat kami mangkuamu asudong raja ni pumuramuna saluhukna boru bere rot ibe bere nama rasmi rohano kita tulang gabi nama calo masuk dan tidak pengantin Misalnya tuh pak, dalam gitu nama calo masuk tulang dohot na tulang napusui sayang magabi rumah tangga nasida rumah tangga si turun rumah tangga tapotan di nasida. Oh, ngaku udah menak kinang. Mungkin lagi sibuk di belakang mengetik. Itu sono pe tulang haronami tulang. Dinalau mangurupi hamu. Sadapok pasokan atas itu tulang haronami. Itu di mana dinopa golang-golang mayang golang guna. Tung songon dia penong tulang. Labu terpasat kami. Panguripon nami tupak nami. Tuhamu. Saya tuan kedeba tama namang goyo aka pasu binasa ma tuan mula-ula nami 5 juta Atama apa? Atama itu lagi sandang badagio mangunugin ba ulo ni anggini ba sayang dia ma bila oke kalau kita dito atau hal ini saya yang udah Godang arah-arah dari ada kemaluan Lapelgar doi musik Somali na si maju Tapet-pet alga musik Ayo sasabi gojo Tumi moruhotari Ape duhai malosa Topino panai Abang bersidu
Rasmiroha perjulu pasat kami gudang moliate Tuhanmu Raja ni gula-gula nami ala dilihat kamu ni nami pertikian lau pasahaton kata nuli hata nadengkan so mengucapkan selamat berbahagia tulang nami na poso do nak tulang nami na poso di Tikion di Amu Raja ni gula-gula nami isong kami jongjong angka geleng muna pemurung muna masalah setutuhan kami alhuber kami tutur di baik kamu di kasohoton ni paraman nabi di son di dosni rohamuna di sada di tahimuna bui di bagasan lari daulina dengkanon di ingananon di manipugu ni alaman ni amuna raja di ulah-ulah nami bui pasahaton ada nagok amu raja di ulah-ulah nami rogo komu hari seruika musadir jadi pos waktu itu pos ni rohanami kamu sadir pengantin baru mempokok kami di Gulaon Pasoho Komuno kaya dari Tuhan hingga pos rohana kami siap keparan ini akan menguna seluruhnya ya pos rohana wakari na mangimut boy mahita secara panjang lebar maka robo kalau dope amu para takas sudah dahami kami ma amang gurumuna karena gurumuna kadung dison orang nama wakili pe las marwani tulang kodok na tulang da ate bo na tulang na posona las marwani nami ya bahasa Tikion kalau tuh pe arang na sorong yang dison bulan alaniat ka na orang sehat namanya jadi oleh ate magi Tuhanta tulang mencakup karona nami di sonoai tung posisi nami moro yang kau udah daun Sony maju saatnya tanami kali-kali tutur gabi adalah horas tangat bercari-cari sahak beda jadi itu botohon jumolo beba marsata dia ladok naik sidohonon jadi di Hamura jadi ulah-ulah kesaduhukna menutup soroke kokon di nakau Tuhani ala beba motor rahami tulang nihela nasiya kau diati maklak karena mangihut sotum lupa hamubar nengok kami itu sidohonon nami jadi nama nukur raja inak kita ringot tu marga nami ia marga nami marga tarikan silangit do para sidoli satya deh malate matutu ngatak kasbe itu utangi hani bahwasanya para sidoli nami marang dia kali tur para haduli mahami
marhiti yung puro namin manang beremuno natin. Iya. Jadi di sorga gudang hujal kami sama sinama di Barutay. Lima sama tanda inang pasat ada nagok Raja si Majuta. Lima raja ni Pergelimota tu kami Raja si Dabudan. Di selani gudang nang hujal kami. Ketok pasaton naik matitu di kita kena berlebih tutur Tuhan taklumuma dihamu hahadiduli nami lima raja tarigan selangit. Dia kepertikian marhiteon akan ulinadingkan mau tumarong kena masa dihita kena berlega-lega tutur di raja di pergelengot tahun Raja Simajuta mau tung hami pe di jolo kamu matung di pudi mau tung kamu pe non di jolo kami matung di pudi muna ima na bertadaw na sada si sada boru hita marhiteon ima beremuna nang gabi hela nami boru nami nagabi si sada boru kita di kepertikian di selani anong ilong na tua-tua asa si titik masuk pa urong kelas di rumah mau sonot pe na boy terpasal tami so sinama di Barutay siapa tadi bata matuang mangguhi angka pasu-pasu iya jadi kondisi kami ngatulang tersoni banyak dia mau naharui nami kami aku terdiku kok no Raja Habib tiap tahun gabi jadi dinaungrohamu pasahat tong sinamok ni Barutay tumbok dolas ni rohanami majalo na pinasahat manay alani gabi marap para siduli mahita marga tarigas silangit dohot kamu at para siduli nami marga sidabutar asadahon namin at tong marhita ng pinasahat muna sinamok ni Barutay asa gabi si sadaburo hita di Barutot wakari na bang ihot so kung nanigot mo na yung mga kining molo tumagaw makkaulaon ni pagmulot ang marga sinatita molo hami di tolo mangihok na hamon mo sa siyap tuli namin molo hamu di tolo tukihok tamo man ang hami mo sa di puli muna asa dapok ni hita sa malidok ni nagtua-tua tagpulak ni si bagad din ay nadidulok ni pagdingdingan oras mahita na marap para si Doli tutuluan na diyon maralo por raja ni pamurot kasi naduta toktong mahita mas si Pairin pinasahat mo na sinamok ni Barutay adong hatari na tua-tua na matokol kakulat tula mangguli nung nga di pasapta mo di taloha mo sinamok ni Barutay na kudangi lohot kami di patamaha mo maulay alani lohonong namin atok sa manidok ni na tua-tua niris may natigbaho binan na yutok kusalian oras mahami na nagdalok para si Doli muna lam ditupak kong debatama di hamwak para si Doli namin na mga liyan okto pa jumpat kita alani dinaroho tu jabu nami ay sinuhutahinik ulo alanong nasa mo ni liling na itakku alay lasrohakku anak mo berekon si Martinon karhasohotan beren ito tukok pas ginohanami doho edan alam ito adjang mamurmo imatoro hatanami dikit na mabaluho na joloy inahapihok kami tujong mo alam ni mga hularek kami parang ni tangyang nami denggad di paturehok kami rin nga sa luhut na alam ni pang maliho ito sa manilok ni natua-tua atur haluk kami na patugutugulopo atur hati di patugutugulopo nang naksaur matuan may batok ko peri niring pahoko sahat matok ko ito namar mini sahat ito namar nono madudurihan muna ka namar hahamarangi marga sinatutak hahamgi nilay kunahinan takas ko humirit kami diha muna hasadaw munay asadabok na diha matok tutuluan na doon takpulak ni si baganding idolok ni pagdindingan oras matoktok kamot ka namar hahamarangi toktong mahamumas si pairing niringan ay so di patandahok kamu nang magdolo lay namin nahinan jadi ibere namin si Martin baru namin baru tarikan Roma hot pe jabui hot pe marbulang-bulang manang na baru si dabutar pe alap ko hot pe teman namin baru tarikan baru ditulang asa marhite siya nina untuk butami maparbuhe piron asa firma pokki sinalok ma gulong dituba firma to dinihan udara namin Usap kok kami maho buru sido butar gabi buru purba buru tarikan. Firma to kinte.
diboga dan surat aksara. Jadi di Hamuna ada dua jopun. Alana pedehia udang sah itu. Jangan tunggu kali deh, nanti tumpah. Pasu deh. Iya, oke. Nah, sampai rumah tua. Jadi nung ngahujak kok kami ho baru kami baru tarikan. Kuawi tak dahulu kan amang burung dau. Jadi menurut tua karena manihut dohonon nami mak disimarkit dohok di baru nami. Asa tubuh malak-lak tubuh sikoru solok ditolak tulang ni bunga. Saya itu bukan anak mahamu tubuh baru dongan muna mayat tersahat tuna sahur matu. Jadi baru debutar baru tarikan. Molotik na bohapa ngalaho di berekor sotung laho tu pemuduli. Pagu ahot tu dapat dohot tua mah. Sunigom laho tu amang buru mau. Ha? Kita gunami horo tu mata pau. Asal mabadai berekor dah. Ya, jadi sama ini masih ada orang nami. Asa sahat masulu sahat matu botiat tu botiat ni tiga ras di rondang ni bulat tulat. Nunga sahat ni hutalo hami titkir marak kupon. Saya sahat mahita na marak parisido di dohok namar hula buru tu panggabian. Jala di pasu-pasu Tuhan. Horas, horas, horas. Satabi naina, ina solibra, satabi di Hamuna. Otang agak sahutan. Tu pesta uju biar demi Nukau du beham Dohot parboru Manda foto kamu natulang ni pangolian Nalaho pasahako Inti baraku mo Naro tu joluna Daliak nalong Ulu kapatan Ulu kisimen Jalur hati tibaranku di rumah harta pasu-pasu Yakali auduran Bahan penjualan ni rere Saya doi baru ditulang Baru sepeli ala pere Saya doi baru ditulang Baru sepeli ala pere Setari ma'amang Amang raja bro Setabi ayang, inang solibra Setabi dihamu, naliat nalo Saya horas jidari Ulu amartaku Nisimay nasuna Di jalan mati timaranku Di rumah harta pasu-pasu Nakali audulan Penjomulan di rere Saya doi baru ditulang Baru seperi ala pere Saya doi baru ditulang Baru seperi ala pere Ma, jatuh hotea Horas ma, horas ma Horas ma tutu Horas Sapir ma poki baul bapak salongan birin matur di mitokku ujung-ujung mah kapas sama tante saat masuk ador harukan mah betul-betul dobu ador hati kina betul-betul orbu neng mahoy kokku sor ketua saat supaya ini pohku saat tulamar ini orang saat masuk tinogu masa kemudian di tiga ras masa begitu dari daun dari gadon baru anak mi jadi anakku baru ki jadi barangmu saat matu kita tujuanan saat matu parorasan saat matu panggabean aku musim nani masa ulos mahani main musik dengan aku partisi Terus pasal ya banyak Allah Los pasando Ulos dauni Singkat terlalu Pasahatok umatuho Lain sila sapat Pasahatok umatuho Ito pinarimo Bangino ang Tuhan Palite-ite Ulos pasamo Ang diyak nani Pasibat jala orang soan Drama penggeng Sormatuho Hintame Amatino
Bilis ini sempit udang putih. Kamu tak kamu dah. Jalan nunggu di depan kapal nak pasang nungain berdua.